iyi ni BBC gahuza miryango ivugira Nairobi kuri metero 19 na 31 ku mirongo ya FM yaga binini no kuri internet kuri BBC gahuza akaburungu.com. Ubu ni isaha imwe n'igice z'ijoro i Nairobi, ni isaha 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Bernard Bankukira. Mwiriwe bakunzi ba BBC gahuza miryango, kaze mu biganiro byacu byo kuri no gatatu iganako rya 17 z'ukwa gatandatu 2026. Mu ncamake makuru tugiye kwashikiriza mu Rwanda byari byiteze ko ubushikiriza manza bushira habona ivyaha bukurikirana ko umunyapolitike atavuga rumwe n'ubutegetsi Victoire Ingabire, ariko ntivyawe kiba. Naho mu soko bwa Kongo Kinshasa ubwo bani bwinshi kwaje magara y'abantu nyuma yuko umwana w'umukobwa w'imyaka 6 yanduye Ebola anyurujwe agakurwa mu kigo c'ivuriro yarekavurirwamo. Naho mu gihano c'abagore hamwe Club Celebrité riko rivyaza umusaruro umwanda uburi bitingano. Ishirahamwe ryegeranya imicafu rikayizana mu ibi bibanza mwabonye aho mwabonye hari amayarara, ivyo twebwe twita ingano kubera ko bidutunze. Tuafite kandi n'amakuru y'inka, amakuru ahagarariwe na Latifa Mutesi. Idoni mu kanya amakuru avuga hirya no hino ku isi dushikazana prime ni ku magenge. Umugabo w'imyaka 66 akomoka mu Rwanda yashikanywe imbere ya sentare mu Buholandi yagirizwa gushishikariza no kugira uruhara mu kwica abatutsi bagera ku 3,000 mu gihe ca genocide yabaye mu gihugu c'amavukiro yiwe mu 1994. Uwo muntu azwi nka Eugene N yahakanye ivyo yagirizwa birimwo kandi no gusahura bifitaniye isano n'ibikorwa by'intureka bivuga yuko yitabiriye mu cahoze ari commune Mbazi mu majepfo y'u Rwanda. Ubu Eugene afise ubwene gihugu bw'Uholandi, gutyo akaba adashobora kurungikwa kuburanishirizwa mu kindi gihugu. Ikigo mpuzamakungu gishinzwe inguvu catangaje yuko ibigega by'ibitoro mu bihugu bigize ishirahamwe ryo gufashanya n'iterambere mu butunzi OCDE byagabanutse cyane bishika ku rugero rwo hasi cyane kuva mu mwaka w'1990. Iki kigo cavuze yuko ikoreshwa ry'ivyari bigenewe ibihe vyihutirwa byiyongereye cyane kuva mu kwezi kwa gatanu bitewe n'intambara yo mu buseruko bwo hagati. Muri ico cegeranyo ca buri kwezi iki kigo cavuze yuko isoko ry'ibitoro ku isi rizogenda rirava buhoro buhoro mu ngaruka z'iyugarwa ry'umuhora wa Hormuz mu gihe amasezerano y'amahoro hagati ya Amerika na Iran yo kubahirizwa. Aya makuru mwumva na ya BBC. President Donald Trump yongeye kuburira yuko ashobora gusubira kurungika amabombe muri Iran mu gihe yoramuka itubahirije ibiri mu masezerano y'amahoro ategekanijwe gusinywa kuwa gatanu. Ibi bibaye mu gihe hari ibimenyetso byerekana yuko icuka kibi hagati y'ibihugu uko ari bibiri casa ni catanguye kugabanuka. Ni inkuru ya Mimi Swabi mwumva mwijwi rya Latifa Mutesi. Amata atatu ya Irani atwara igitoro yanyuze mu muhora wa Hormuz yifashishije inzira yari imaze igihe yarafunzwe na Amerika. Ibi bikaba bibaye ku nshuro ya mbere mu mezi birashize. Iri fungwa ry'inzira ryashyizweho na Amerika hagati mu kwezi kwa kane ryabuzaga amato yose yinjira cyangwa sohoka ku byambu bya Irani no ku nkombe zayo mu rwego rwo gushyira igitutu kuri Tehran nyuma y'umwuka mubi hagati y'impande zombi. Nubwo ku cyumweru hatangajwe amasezerano y'agahinge agamije guhagarika imirwano no gutegura inzira y'ibiganiro by'amahoro arambye, igisirikare cya Amerika kivuga ko iri fungwa ry'inzira rigikurikizwa kugeza igihe ayo masezerano azashyirirwaho umukono ku mugaragaro. Perezida Trump wari mu nama ya G7 yashimangiye ko Amerika itazazuyaza gufata ingamba zikomeye zirimo n'iza gisirikare mu gihe Iran yabitubahirije ibyo yemeye. Kugeza ubu ariko amato y'ubucuruzi agera kuri 600 aracyari mu gihirahiro mu nzira y'umuhora wa Hormuz, aho ategerejwe ko ahabwa uburenganzira agakomeza ingendo zayo. Imiryango mpuzamahanga ikurikirana ubwikorezi bwo mu nyanja ivuga ko nibura abasare 14 bamaze gupfa kuva iyi ntambara yatangira. Muri Ghana hariko harabera inama ikomeye ku butungane bw'indishi inyuma y'ingingo mboneka rimwe yemeye yuko icuruzwa n'ubuja bw'abanyafrika cabaye icaha ca mbere kibi gikorewe zina muntu. Abakuru b'ibihugu, abashakashatsi n'abahinga mu mategeko baturuka mu bihugu birenga 80 bakoraniye i Accra kugira ngo bige intambwe zizokurikira harimwo gusubiza ibyanyazwe hamwe n'indishi.
iyo nama ibaye inyuma yuko ibihugu 123 byo mwishira hamwe mpuzamakungu ONU bishigikiye ico cemezo mu kwezi kwa gatatu mu gihe Amerika, Israel na Argentine byanse kugishigikira. Urakoze Prime. Mu buseruko bwa Republika Demokarasi ya Kongo impungenge ni nyinshi kwikwirakwira ry'ikiza ca Ebola ni nyuma yuko abajejwe amagara y'abantu muri ico gihugu bavuze ko umwana w'umukobwa w'imyaka 6 yanduye Ebola anyurujwe agakugwa mu kigo c'ubuvuzi ariko aravurirwamwo. Latifa Mutesi yaduteguriye inkuru ku buryo buramvuye. Ku mugoroba wo kwa mbere abagabo bitwaje intwaro gakondo binjiye muri icyo kigo kiri hafi y'umujyi wa Butembo mu ntara ya Kivu ya ruguru batwara uwo mwana hamwe na nyina. Abashinzwe ubuzima baburiye ko abo bombi bashobora gukwirakwiza virusi ya Ebola niba bakomeje kuba hanze y'ivuriro. Dr Lubambo Maboko Gaston uyoboye ibikorwa byo kurwanya Ebola muri Kivu ya ruguru yavuze ko kugeza ubu aba bantu bataraboneka kandi ko inzego z'ubuzima zikomeje kubashakisha. Yasabye umubyeyi n'umwana gusubira ku ivuriro vuba kugira ngo bahabwe ubuvuzi kandi birinde gukomeza gushyira abandi mu kaga ko kwandura. Ibi bibaye mu gihe hashize ukwezi kurenga hadutse icyorezo gishya cya Ebola mu bwoko bwa bundi buryo kikaba ari icyorezo cya 17 cya Ebola kibaye muri Republika Demokarasi ya Kongo kuva iyo virusi ivuzwe bwa mbere mu mwaka w'1976. Imiryango ifasha mu bikorwa byo guhangana n'iki cyorezo ivuga ko hakiri imbogamizi zirimo amakuru y'ibihuha, kutizera abakozi b'ubuzima ndetse no kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda. Nk'uko bitangazwa na Minisiteri y'Ubuzima muri Republika Demokarasi ya Kongo, kugeza kwa mbere abantu 837 bari bamaze kwemezwa ko banduye Ebola mu gihe 196 bamaze guhitanwa nayo. Ni mu gihe 49 bakize n'abandi 376 bakaba bakiri mu kato. Mu gihe vyari vyitezwe ko bushikiriza amanza canke ubushinjacyaha bugaragaza ivyaha bukurikirana ku munyapolitiki ravuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Victoire Ingabire, umunsi nabwo umuhango ntiwabaye, ahubwo impande ziburana arizo uburegwa n'ubushikiriza amanza hiyongereyeho n'inteko iburanisha bamaze igihe kirekire bari mu muhezo canke umwiherero. Mu kanya gaheze navuganye na mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa ntangura ndamubaza nimba umwiherero nk'uyu usanzwe. Umwiherero nk'uyu ubaho ntabwo ari mushyashya ariko ntabwo kunze kubaho ku manza zose, habaho imanza zimwe na zimwe ushobora kubaho. Icyo ubugamije kwiga ni ibijyanye n'imigendekere y'urubanza. Nabajije abanyamategeko bambwira ko mu byigwa haba harimo ingingo bazakoresha, ndavuga ababuranyi, igihe bazamara, imyitwarire bagomba kugira ndetse n'igihe urubanza rutagomba kurenza. Bikunze kuvugwa ku manza bigaragara ko zizaba ndende, ahari bagira ngo bazihe nk'igihe ntarengwa zizamara ariko byumvikanyweho n'ababuranyi. Uyu munsi wagira gatatu ababuranyi bahurira muri sentare, ariko gushika ubu ubushinjacyaha canke ubushikiriza amanza ntiburatangura gusobanura ivyaha bukurikirana ko Victoire Ingabire. Kuki bifashe iki gihe cyose? Nibyo koko uyu munsi wari uwa gatatu kuko urubanza rwatangiye kuwa mbere ariko rwakomeje gutinzwa n'inzitizi zazamuwe n'uregwa ariwe Ingabire Victoire, avuga ko hari uburenganzira bwinshi yimwe kandi bwari kumufasha kuba mu buzima bwiza bwatuma abasha kwiregura. Ubwo burenganzira mvuzemo bukeya ni nk'ubwo kuganira n'abo bahuriye muri dosiye imwe ndetse no gushobora kuvugana neza nabo mu muryango we. Ibyo avuga ko ari uburenganzira atahawe kandi ko bwari gutuma atekana, bigatuma abasha gusobanura neza no kwiregura ku byaha aregwa n'ubushinjacyaha. Uru n'urubanza rugaragara nk'urukomeye ndetse ruhuza abantu benshi barimwo n'abanyamahanga. Nubuhe uremere rufise? Hari itariki yatangajwe ruzotangura kuburanishirizwako? Kuba uru rubanza rukomeye biraterwa n'uregwa wariwe. Madame Victoire Ingabire ni umuntu ukomeye, ni umuntu umaze kumenyekana cyane muri politike y'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Turebye nk'abantu baza mu rukiko haba hajemo abanyamakuru benshi, birumvikana n'abantu benshi baza kurukurikira, ariko muri abo bantu bakabamo n'abantu bamwe mu bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda, cyane cyane ibihugu bikomeye nka Amerika, bumwe bw'Uburayi n'ibindi bihugu bikomeye biba byaserukiwe. Uru rubanza rero rwabaye ruhagaze ariko rukazongera guhamagazwa mu kwezi kwa 9 ku itariki ya 8 nibwo ababuranyi bagomba kongera kwitaba urukiko, noneho biteguye ko ubushinjacyaha bugiye gusobanura ibirego Madame Ingabire nawe agatangira kubyireguraho.
uyo rero yari mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa twavugana ari i Kigali. Tuje muri Afrika y'Epfo, amajana abanyafrika batandukanye bamaze gusubira mu bihugu vyabo mu gihe harindiriwe itariki ya 30 z'uku kwa gatandatu nk'umusi ntarengwa wahawe abitwa bimukira badafise ivyangombwa bemera kuba muri ico gihugu. Ibi vyongereje impungenge suko bashobora gusubira kuba ihohoterwa inyuma y'imyiyerekano iheruka kwibutsa abantu ibihe vyitotezwa by'abanyamahanga vyabaye imbere yaho. Ibiharuro vyerekana ko hafi ibice 6% by'abanyagihugu arabavuka mu mahanga, ariko inzego zikora usansoma ntizivuga igitigiri cy'abafise vyangombwa n'abatabifise. Inkuru ya Nomsa Maseko twumva mu ijwi rya Anne Marie Niwemiza. Abimukira bongeye kuvugwa cyane muri Afrika y'Epfo igihe ntarengwa giteye impungenge cyaturutse mu myigaragambyo ikomeje gusaba ko abimukira badafite ibyangombwa baba bavuye muri Afrika y'Epfo mbere y'uko ku kwezi kwa gatandatu kurangira. Bagomba gusubira mu bihugu byabo. Jacinta Ngobese Juma ni umuyobozi w'ihuriro rya Match and Match. Baza hano bahetse abana babo mu mugongo bakibagirwa ko Afrika y'Epfo nayo ifite abana igomba kurera. Nabo bafite abana bagomba rero kubarera mu bihugu byabo. Ikizakurikiraho ntikizwi, ariko mu rwego rwo kwitegura igihe ntarengwa giteye impungenge cyo kuwa 30 ku kwezi, ibihugu bya Ghana, Malawi, Zimbabwe, Nigeria na Mozambique muri rusange byamaze gutahukana abaturage babyo bagera hafi ku 200,000. Gusa abanyafrika benshi bagihari muri iki gihugu bumva igihe kigenda kibashirana. Tunapewa karatasi niko na dokima yangu. Twahawe impapuro, nanjye mfite ibyangombwa byanjye byemeza ko ndi impunzi muri Afrika y'Epfo. Mfite ikarita yanjye, mfite impapuro zanjye, ariko nubwo bimeze bityo twese turi kwirukanwa. Abana bafite ubwoba, turasaba ubufasha. Nta kubahana kugihari. Iyo ohanyuze baragutuka, abana nabo baratukwa ndetse no kwishuri n'ukuri. Watoto wanatukanwa ku masomo. Imyigaragambyo ikomeje ahanini yakozwe mu mahoro, ariko urugomo cyane mu duce tw'imiturire y'akajagari rukomeje kugaragara. Mu mpera z'ukwezi kwa gatanu, guverinoma ya Mozambique yatangaje ko abaturage 5 bayo bapfuye bazize urugomo rushingiye ku kwanga abanyamahanga, xenophobia, mu ntara ya Western Cape. Minisitiri wa Afrika y'Epfo Ronald Lamola yanenze uwo mubare. Yavuze ko polisi irimo gukora iperereza ku rupfu rw'abanyamozambique 2 n'umwangavu umwe wo muri Afrika y'Epfo. Ku banyafrika y'Epfo benshi uburakari bwageze ku rwego rwo hejuru cyane. Bumva batumvwa mu gihugu cyabo gifite ubushomeri buri ku kigero cya 32% ndetse n'ubusumbane mu bukungu bugenda bwiyongera. Uturukahe? None kukinga kandi tumaze iminsi tubasaba ko muva muri iki gihugu. Muri iyi video yasakajwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, umuyobozi w'imyigaragambyo Ndabandaba ukurikirwa n'abantu barenga miliyoni ku mbuga ze yegera umugabo w'umunyekongo wari uhagaze ku ruhande rw'umuhanda. Mudutege amatwi gusa, tubivuga mu mahoro, mwihutire gusubira mu bihugu byanyu. Itariki ya 30 uku kwezi kwa gatandatu ni igihe ntarengwa, ariko suvuga ko ariho mutegerezwa gutaha iwanyu. Nuno munsi mugende ubunyene, kuko kwa 30 ukwezi kwa gatandatu sinzoshobora kugenzura abanyagihugu bose ba Afrika y'Epfo. Mu gihe arimo gushyirwaho igitutu ngo agire icyakora, Perezida Cyril Ramaphosa yatangaje ingamba nshya zo guhangana n'iki kibazo cy'abimukira. Tuzokongereza ibihano harimo no gufunga abakoresha babandanya guhakaza abanyamahanga. Turiko turafata izindi ngamba zo gukingira imipaka yacu, kandi turakomeze guhasha abayobozi bagurisha ibyangombwa canke bakorohereza abantu kwinjira mu gihugu mu buryo buteye kubiri n'amategeko. Mu gihe itariki ntarengwa ya 30 Kamena igenda yegereza, kubimukira benshi bari muri iki gihugu bisa naho hashobora kuza undi muhengeri mushya w'urugomo. Niba ibibazo bidakemuye mu mizi, birashoboka cyane ko abantu bazongera gushaka uwo bashinja, by'umwihariko abaturanyi babo. Urakoze Anne Marie Niwemiza. BBC gahuza miryango kuri Sanganiro mu Burundi ni kuri FM 89.7. Ishirahamwe ry'abaganga batagira imbibe MSF ryagiriza ishirahamwe ry'imiti Gilead Sciences kubuza abantu benshi kuronka urucanco rwo gukingira sida rwa Lenacapavir. MSF ivuga ko iryo shirahamwe ryigungana ihingurwa ry'urucanco kandi ko ritarutanga uko bikwiye, igasaba ko rwoboneka ku bantu bose kw'isi. Donido na Chansar Abimana. Ishirahamwe ry'abaganga batagira imbibo MSF ryatanguje isekeza ryo kwagiriza ishirahamwe ry'abanyamerika rikora imiti Gilead Sciences
ko ribuza abantu benshi kuronka umuti wo gukinga umugera wa sida witwa Lenacapavir. MSF ivuga ko ubwo rucanco rutanga rimwe mu mwezi 6 kandi rushobora guhindura cyane uburyo bwo gukinga sida ku rwego rw'isi. Ariko iryo shiramwe rivuga ko Gilead igenzura uburyo uwo muti ukorwa no kushikira abawukeneye, ugurisha ku biciro biri hejuru kandi kanka kugurisha kuri MSF nubwo imaze kuwusaba kenshi. MSF irahamagarira amareta gukoresha amategeko kugira ihangane n'ico yita ukwigunga kwa Gilead mu gukora uwo muti no gufasha ko ukorwa n'abandi benshi. Iryo shirahamwe rivuga ko Lenacapavir woshobora kuboneka ku giciro c'amadolari 40 gusa ku muntu ku mwaka. Uwo muti ugenewe abantu batarandura umugera wa sida ariko bashobora kuwandura, harimo abagabo bagiranira imigenderanire mpuzabitsina n'abandi bagabo, abantu bihinduye igitsina, abakoresha ibiyayura mutwe biciye mu rushinge, hamwe n'abakora akazi k'ubusambanyi. Naho Lenacapavir yatangwe gutangwa mu bihugu bimwe bimwe vya Afrika, MSF ivuga ko mu bubiko hasigaye nke cyane mu bihugu birimo Kenya na Eswatini. Ku rwego rw'isi abantu bashika 1.2 baranduye sida mu mwaka wa 2025, naho igitigiri c'abandura cagabanutse ku rugero rwa 43% kuva mu mwaka wa 2010. MSF ivuga ko arico gituma ari ngirakamaro ko abantu bose bashobora kuronka uburyo bwo kwikingira. Urakoze Chansa, tukatureze ku isaha 12:45 Gitega na Kigali. Ubu naho twahonje kurunana Rwejo. Mu kiganiro runana cyo kuri wa kane twabateguriye, none se nkaho ufungura telefone yanjye gutukinjira muri WhatsApp ukansomera na message utabifitiye uburenganzira bwanjye. Hako rero urakajwe n'ubusakiri rwose, telefone isonye ndi ruhande nyiteruye nyine WhatsApp itayifungura. Muri make ureba kuri telefone kifungura. Nani mpamvu ariko numva rwose kurakaje pe, wibigira ibintu bya danje rwose nta cyabaye. Ngo nta cyabaye reya, nkubwira ko wamvogereye. Ni 12:45 kuri BBC. Ubu naho tuje mu nkino z'igikombe c'isi, aho urukino ruhanzwe amaso cyane uyu munsi ari uruhuza umugwi serukiragihugu wa Republika ya Demokarasi ya Kongo na Portugal. Niko rukino rwa mbere ibihugu bigiye gukina mu mugwi wa 11 urimo kandi Uzbekistan na Colombia. Ku murongo w'iyakure turi kumwe na Yves Buchana ari Kigali. Yves, tubwire uyu mukino utegerejwe gute hano mu karere? Umukino urategerejwe cyane, icyo nakubwira mu karere hafi ya kose, hano mu mujyi wa Kigali aho nashoboye kugera, mu tubari, mu tubyiniro, mu mahoteli, ahashobora kureberwa umupira hose ubu haruzuye, abantu bashaka kureba mu by'ukuri ikipe ya DRC, ikipe ya Kongo ari nayo igaragara yuko ariyo rukumbi ihagarariye akarere k'ibiyaga bigari muri iki gikombe cy'isi. Hanyuma amahirwe y'imigwi yompi amezate. Ikipe ya Portugal irahabwa amahirwe cyane kuko inahabwa amahirwe kuba yakwegukana kino gikombe cy'isi. Iri mu bihugu bike bihabwa amahirwe yo kucyegukana, cyane kubera abakinnyi bakomeye ifite, barimo Cristiano Ronaldo, barimo Bernardo Silva, barimo Bruno Fernandes. Abo ni abakinnyi bakomeye b'amazina akomeye kandi bakina mu makipe akomeye ku mugabane w'Uburayi. Abo rero ntabwo ntekereza yuko bashobora guha amahirwe na make ikipe ya Kongo, yo kuba yabatsinda cyangwa se ikananganya. Ibyo kuri jewe ndabona bitoroshye kubera ko baharanira kuba ikipe yatwara iki gikombe. Ku ruhande rwa Kongo ho, reka twumve Kabulo, mwana Kabulo, uyu yabaye umuntu wakoze mu bintu by'umupira w'amaguru wawukurikiranye kuva kera, ndetse aza no kuba minisitiri ushinzwe iby'imikino mu gihugu cya Kongo. Ni mu kiganiro yagiranye na Alain Majesté Barenga, aratubwira uko Kongo abona ihagaze. Non, c'est difficile parce que là Desabre ne peut pas faire le miracle. Nukuri biragoye. Umumenyereza Desabre wa Kongo nta gitangaro azokora. Nihe hazoronka abakinyi b'igitangaza. Kuko ubu hariho abakinyi benshi badahabwa umwanya ukwiye wo gukina mu mirwi yabo.
ibi tuvyemere. Raba abakinyi nka Wissa ni by'ukuri ni umukinyi mwiza, ariko nta mwanya umurwi wiwe wa Newcastle mu Bwongereza umuha, yama ku ntebe y'abasubirira abandi. Iyo rero umukinyi ataronka umwanya wo gukina, ubuhinga bwiwe buragabanuka. Uwundi mukinyi ni Cedric Bakambu, ariko aracirondera kandi arakuze, imyaka ntimukundira kuduza urugero. Fiston Ilunga n'uwundi mukinyi mwiza mu Misiri, ariko nahuza n'umumenyereza ngo amuhe umwanya wo gukina. Ibyo rero biragira ingaruka mu mutwe w'umukinyi. Urumva yuko bigoye bikiriko. Si bien que ça joue sur le plan moral. Donc c'est difficile hein. Kuvuga uko Kaburo umwana wa Kaburo urabye abakinyi umwe kuwundi cyane cyane abakinyi inyuma, urabye Chancel Mbemba n'uruhome rwo kuzibira inyuma batwazembe n'abandi n'abakinyi batsindwa ibitsindo bike bazibira imipira cyane. Mbega yasa amahirwe kubona Republika ya Demokarasi ya Kongo yo kwishimikiza kugira ishike kure. Le capitaine Chancel il donne les maximum. Kizigenza wa Kongo Chancel aritanga uko ashoboye, ariko mwibuke ko akuze, asa n'uri ko ararangiza umwuga wiwe, biramugora. Ariko iciza nuko ku ruhande rw'inyuma akikijwe n'imisore imufasha kuzibira nka Twazembe n'abandi bagifise inguvu, ariko urabona yuko ashaje, ariko aragana aja mu zabukuru. Ariko ndabivuge nshimitse, uruhande rw'inyuma nirwo tugendera ko mu mugwi wacu w'igihugu. Ariko rero mu mukino ntushobora kuguma uri kurazibira gusa. Iyo muhuye n'abasatirizi bakomeye cyane mu mugwi muriko muratana mu mitwe, murashobora kwinjizwa ibitsindo vyinshi. So guhebuza abantu, ariko nibaza yuko twakoze icari gihambaye cyane. Twarasubiye gushika mu gikombe c'isi. Ko tuzoshika mu gice kigira kabiri, aho ndahafise amakenga menshi. Mais quand tu as passé au deuxième tour, je doute fort. Uyo rero yari Kabulo mwana Kabulo avugana na Ale Majesté Barenga. Dusubire kwa Yves turabe ku nkino zabaye ku munsi w'ejo. Messi ngo arakomeje kuba igihangange Yves. Messi yakubise ateye hat-trick, no kuvuga ibitego bitatu wenyine mu mukino Argentine yatsinzemo Algeria. Ni ibitego bitatu bya mbere atsinze mu gikombe cy'isi, dore ko iki ni igikombe cy'isi cye cya gatandatu akinnye, ni numwe mu bafite agahigo ko gukina imikino myinshi y'igikombe cy'isi. Hanyuma rero kandi ibyo bitego yahise agira ibitego 16, afata agahigo kari gafitwe n'Umudage Miroslav Klose, nawe wari ufite ibitego 16. Bivuga ko Messi ashobora kumunyuraho kuko agifite imikino yo gukina. Abandi rero bagaragaye cyane, abandi bakinnyi bakomeye bagaragaye mu mikino yabaye ku munsi w'ejo ni Erling Haaland n'ikipe ya Norvege yatsinze ikipe ya Iraq ibitego 4-1. Haaland atsinda ibitego 2. Undi ni Kylian Mbappé w'Ubufaransa, nawe watsinze ibitego 2 muri 3-1 batsinze Senegal. Uyo rero yari Yves Buchana twavugana ari Kigali, tukaba tumushimiye ku isaha 12:52 ku Mugere mu Burundi, cyo kimwe no ku Rusumo mu Rwanda. Mwari mubizi ko harya yarara rishobora guhindura amateka abantu. Muri zone Kabezi komine Mugere y'intara ya Bujumbura mu Burundi hariho ishirahamwe ry'abagore bishize hamwe kugira ngo babungabunge ibidukikije mu kwegeranya imyanda bakuramo ifumbire hamwe n'amapave. Ayo mapave akorwa mu masashe hamwe n'amacupa ya plastike. Patrick Waso yaragendeye ishirahamwe ry'abakenyezi bishize hamwe kugira ngo bakingire ibidukikije, adutegurira kino kiganiro c'abagore kaze. Mu kiganiro c'abakenyezi c'uyu munsi turi ku mutumba Ramba, zone Kabezi, komine Mugere, mu bumanuko bw'intara ya Bujumbura, ni mu Burundi. Nko ku metero zirenga gato 300 uvuye kwiyobara ry'igihugu rizwi nka nimero ya 3, hari ikibanza gisukwamwo imyanda iva mu mihana muri iyo komine. Kuri ico kirundo c'imyanda hari urwaruka ruriko rarobanura amaplastike n'iyindi myanda. Amaplastike bayashira ukwayo, imyanda iva mu vyo kurya n'ibitegwa nayo ukwayo. Bare mwishira hamwe Club Salubrité baragize ubushakashatsi, ubu basigaye bayikuramwo ifumbire hamwe n'amabuye yo gushariza mu mpangu bita amapave. Iryo shira hamwe rirongowe n'umukenyezi w'abana 3. Yarize aranaheza kaminuza mu bijanye na comptabilité.
atangura atwidondora. Nitwa Hatuzimana Claudine, nkaba ari ndongoye Kebe Twise Celebrite, ishyirahamwe ryegeranya imicafu rikura mu mamenaje no mu masoko rikayizana mu ibi bibanza mwabonye aho mwabonye hari amayarara. Ibyo twebwe twita ingano kubera ko bidutunze. Hama twaragiye hamwe nk'ugwaruka turagira amarushershe, hama turabona yuko bikunda ko dukora amapave avuye mu maplastike n'umusenyi. Turabona ko bikunda ko dukora amatafari avuye mu maplastike n'umusenyi. Turabona ko bikunda ko dukora amakaho avuye mu maplastike n'umusenyi. Murabona ngaha turafise amapave twamaze gukora, turafise n'itafari ngaho. Uyu muvyeyi aradusigurira uko rero bakora amapave avuye mu plastike batoragura mu mihana. Aha izi mubona ngaho n'ingunguru, turafata tugacana umuriro, ingunguru igashuha, tugaca dushiramwo amasashi. Amasashi amaze kwaka tuca dushiramwo amaplastike. Amaplastike rero bibandanya bisha bikagera igihe bimera nk'umusururu. Bimaze kuba nk'umusururu tuca dushiramwo umusenyi. Tugenda dushiramwo umusenyi muke gushika aho tubonye yuko byamaze kuvangana umusenyi nico kinyigimbe cyavuye mu maplastike bigacangana. Duca tubiyora rero tugashira mu maforoma. Tugerageza kunyarutsa kuko haheze akanya gato biba bimaze kuma. Tumaze kubishiraho tuca twongera tukamemera ko agasenyi gato hejuru. Muca mubibona ko aha nungaha ntihasa. Iyi n'umusenyi uvanze na plastike n'isashi. Aha naho tumemera ko agasenyi honyene kayunguruye nyene kumwe. Hama tugaca dushirako amazi kugira ngo bifatane. Tumaze rero gushira mu iforoma tukabona ko yuzuye, turabandanya dushirako amazi kugira ngo kinyaruke gufatana. Ubika tumaze kuyubika uku tubandanya dusukako amazi kugira ngo kibandanye gifatana impande zose. Tumaze kukiciramwo amazi rero bica byoroha, tuca tufata tukagikubita. Turabona iforoma yacu ukuntu imeze. Turafise rero cyo twokwita umufuniko. Aka naka estetike. Ni nkuko utu dushobora kuba ari dutatu canke tune. Mugabo hatwe twahisemo kamwe. Duhejeje rero gukuramo ya pave yacu, turayishira ngaha tukayirindira aha iza kuba ipave nyezi naheze iminsi 3 niho yuma. Kugira ngo dushiremo iyindi pave turafise mobile niyo dukoresha mu korosha iyi foroma yacu. Turayisiga kugira ngo rya tafari ntirifate. Ariko muri aho kazi kiwe intambamyi ntizibuze. Claudine Hatungimana aratubwira izo bakunda guhura nazo izarizo. Ibi bintu byacu murabona ko turabiteka, birasaba ko turonka ibintu bidukingira. Turi bato nta mitahe dufise. Twabonye yuko imitahe yacu izova muri ibi bintu nyene kubera amaplastike turayegeranya ahari. Umusenyi nawo turawutora mu nzuzi. Uburyo rero bwo kugura ibyo bikoresho byo kwikingira ntabyo dufise. Tukenera amaforoma menshi. Agapave kamwe kamara umwanya munini kari mu iforoma. Iyo nayo ni intambamye dufise. Nibizi Suavis na Irakoze Cynthia ni bamwe mu gwaruka bahawe akazi aho muri Club Celebrite. Bari mu bajeje gukora ifumbire. Kuri bo ngo iyo myanda begeranya mu mihana yarabahinduriye ubuzima. Nk'ubu ubunye je nahora nshomeye muhira, ariko ubunye ndabona ko ibintu biriko biragenda neza. Shakamano batera nuko bo kwijukira ibikorwa byo gukoresha amaboko, kuko umuntu yicaye ntacapfamo. Natwe turabajene dutegerezwa gukora kugira ngo tuze dushike kuri ryahangiro twifuza. Je nka Suavis narahungukiye ubumenyi ntari yinzi kuko vyari ibintu ntushobora kumenya ko ibi bintu benshi bita ubucafu mu gatwe bw'ubutwita ingano ko dushobora kubivyaza umusaruro bikavamwo ibintu bizotubeshaho. Hamwe na Claudine Hatungimana n'abandi bakorana turabashimiye cyo kimwe na mwebwe mwakurikiranye kino kiganiro. Ni hano kigarukiye naho ubutaha. Mwari kumwe na Patrick Waso.
urakoze Patrick Wasoni. Na hano rero turangirije amakuru yacu kuri uno wa gatatu igenekerezo rya 17 z'uko gatandatu 2026 yarahagariwe na Latifa Mutesi, mu buhinga bw'ivyuma yari Maxwell Okoth Onyango. Ku izina ry'abo bose rero bafashije kugira ngo aya makuru abashikire, Bernard Bankukira nkaba ndabashimiye, ndabipfuriza koronirwa aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi. Thank you.